Manipur की security review meeting Pangthokkadouri PR Sangdoklaba Yari CM Oirakpa Haina Pannariba MLA Singi Apunba Mipham Ngasi Imphalda Pangthokkadouri Union Home Minister Amit Shah na mayai tangbal logduna Manipur ki oidiba law and order amadi security ki matangda review meeting ama New Delhi da Pangthokkadouri Manipur da hojik leiriba president rule lainga gasi makhatana Sangdoklaba Haina press na fangba pawda haire Amarom da Manipur da anoba lainga ama semna bagidamak State asigi Chief Minister Oirakpa Haina Pannariba MLA sing haibadi Hanagi Chief Minister Nongthongbam Biren Speaker Thokjom Saitavarta MLA Govindas Konthokjam MLA Thongam Biswajit MLA Yumnam Khemchana Singba Sing Yauba Apunba Mipham ama ngasi numidang Imphal gi mafam amada pangthoklagani haire Thajaba yaba mafamdagi fangba pawgi matungin Mipham asi state asida anoba lainga ama athuba matamda semnabagi pandamda BJP की MLA सिंह असी चुंगसिनरगा मत अमा तोइना यानरबा मियोय अमा खल्लगा CM ओइना हापिनबा सेंटर द तक्सिलबा याय हाइरे सैरक्सिदा ngarang numidang New Delhi da pangthokiba review meeting aduda Governor Ajay Kumar Vala Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal Security Advisor Kuldeep Singh amadi DGP Rajiv Singh hasu yaukhe Mipham asida kari wafam khanakibagi haiba chapchaba akaknaba paw phangdragaso Manipur da makhatana president rule tha taruk amagasu sangdoklaba yai haina tongan ba national media singi report na haire president rule asi chahi amadagi hena sangdoklabadi parliament gi ayaba lawba amasu mathau taribane maram asina Manipur da makhatana president rule sangdoki gadaba oirabadi election commission of India ga wa khanaraba matung India ki president na state of emergency laukthokpagi tangai fadabasu lei haina pawasina makhatare panbayavadi Manipur da haukiba kumjali singani kunmanga gi February 13 dagi president rule chalaiduna lerakravane United States na Venezuelagi military installationsingda Akanba Maongda Landakhre President Nicolas Maduro Amasung Mahakki Loinabi Faraga Puthorakle Trump Malemgi miyambu angakpapohon ba Maongda United States na Venezuelagi maruoiba military installationsingda nongthaktagi Akanba Maongda attacks athakre Loina na President Nicolas Maduro Amasung Mahakki Loinabi Faraga Puthorakle haina US President Donald Trump na phongdokre Social media platform Truth Social da thadorokpa warol amada President Trump na haike United States na Venezuela amadi laiwag adugi President Nicolas Maduro gi mathakta paksana attack sa thaduna luchingba du mafam lokthokle haukiba hingnongyai matung pung ani rom tawada capital city Caracas ta bom pokhaibagi ahuba makhol kaya taba phangkhe mafam adugi manak nakna leiba La Carlota military airfield dagi amamba maikhu mapai karakpa miyamna uba phangkhe Maduro gi laingakna national emergency laukthokuna laiwag adugi mipum khudingma US ki mayokta punna leminanaba mangjong na khangan ba laikhravane Venezuela ki vice president Delcy Rodriguez na state television da wangang laduna haike United States na capital city Caracas ta attack sa tharakraba matungda President Nicolas Maduro amasung first lady Cilia Flores kadaida laikhravagi haiba chapchana khangba ngamdre US na karigumba makhoibu phakhiba thoklavadi Hauji makhoi animak hingli haina miyam da mayek sengna khangan gadavane report amagi matungina Caracas ki tongan ba maphamda ahuba pokhaibagi makhol kaya takhraba matungda mioi kaya lambi da senthokna rakhe chawrakna minute 30 rom tongan ba maphamda thokhiba pokhaibagi thokdoksing aduda mioi kaya sikhrabagi haiba haujik phawbagi oina chapchana khangba ngamdre Trump administration na Maduro gi mathakta narco terrorism ga mari leinaba maral sikhraba matungda ikhang khangawdana haukiba hingnong yai matungda Caracas ki maruoiba mafam kayada nongthaktagi attack sa tharakibane Venezuela da nongthaktagi attack sa tharakiba dugi matangda US Congress tagi ayaba lawkhibra haiba chapchana khangdre